Ya, feminist theology, Doctor Ina May Saper, Princeton kaw na la wa. Ya, Jinghpaw hte htit tai re. Htit tai re. Anhte KBC gaw grai conservative ni. Theology gaw ra gaw ra ai. Rai timung, theology hpang de nau hkan mat wa jang, lam dam lu. Lam dam lu ai. Dai majaw, anhte gaw Chyum laika hpe madung tawn ai. Anhte hkalup makam kaw na nan, anhte hkalup makam kru hta nambat langai gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta Chyum laika gaw hkum tsup sai ngu ai hpe anhte kamsham ai, hkap la. Kaga laika ni gaw she ra law, pan pu ai i, ra ai. Rai timung, anhte gaw Chyum laika, ya dai ni feminist ni hpa baw tsun wa ta? Kasa Pawlu shagun dat ai laika ni gaw au mat sai. Ga, a tsun wang tsun, tsun gwi wang lu. Kaning rai na shanhte Yesu tai mat ai kun? Mau, mau. Kalang ni MCC kaw, Yangon kaw, ya Yangon karang ga, dai de ngu wa wa. KBC a nungku sale gaw Doctor Hkyen Naw Jan hkra ma hkawn su sa lu. MCC, Doctor Ina May Saper woi hpawng, hkra ma hkawn tsin anhte rung de wa tsun ai. Yang ai, ahtau ahta nga na tsun ai, ngai gaw n lung ai, hkra ma hkawn tsin, hpa baw baw nga ta? Ga Shagawp laika daw kaba 31, dai hpe Chyum laika kaw na shaw kau ga da. Ga, ga, ngai gaw mau sai. Hpa majaw, anhte hte gaw တိလနှင့် ပြည့်စုံသော မိန်းမ nga n re i? Chyum laika dai dai wa anhte gaw ra she ra. Sari rawng ai num hpe kadai mu lu wa ta nga n re i? Dai hpe she ya ndai feminist ni gaw, Chyum laika ndai gaw num ni hpe shagrau ai zawn rai nna, yam sha re ai. Tsun gwi ai, mau sa. Chyum laika hpe shaw kau hkra hkra tsun gwi ai theology gaw hpa baw. Sa nanhte KBC hte ya matut sai, nanhte dai n mai hkap la. Ndai gaw, adika gaw num hte seng ai lam rai nga, feminist a num hpe tsun ai. America kaw gaw women's liberation ngu ai theology pru wa, dai kaw na ya feminist pru wa. Anhte Jinghpaw ni gaw, nu num hte n dip ai gaw, dip ai, n dip ai law. Nanhte nu num ni hpe nang de shawng de dung ga nga, dung ai, tau chut de, nanhte chut de hkrai dung ai n rai. Ya, sara kasa Pawlu gaw, hpung hpe la ni woi awn ai hku rai yu ga. Kasa Pawlu, sumsing lamu du jang wa san yu mu. Shi matsun, num ni woi awn ai hku n rai yu ga. Nta dinghku hpe mung la ni woi awn u ga. Jan sa du lu la ai. Tara hkaw shaloi da, nawku gaw tara hkaw shaloi n chye na jang yin da, nang gaw hkum a jau da, nta du wa jang, madu wa hpe san mu. Shaloi gaw la ni greng ra hpe lu. Du jan ni san hte, ni wa dai ngai n chye nga hte gaw, dai n jaw sa. La ni woi awn u ga. Ating dai ni, Bill International ni, kaga hpung hkawng sum gaw, num ni hpe tingnyang pyi n mai lung ai hku, da du KBC lem hkang, lem hkang. Num ni tingnyang mai lung ai, tara mai hkaw ai, tingnyang up mai galaw ai. Byin mai yang, ginwang amu madu mung nanhte mai galaw, အရည်အချင်းရှိမယ်ဆိုရင် gaw, KBC amu madu mung mai galaw. Rai timung, hpung up bungli sha gaw hkum kashun ya mi. Kama, dai sha gaw anhte galaw na, dai sha gaw anhte galaw na. Dai sha gaw anhte sara mi ya. Nawng nang chyum jawng kaw na hkra hkra kadem kade pru ai i, ya gaw n taw n tsa. Dai majaw gaw, la ni galaw mai ai amu, num ni galaw mai ai amu. Rai timung, leading part, leading role gaw kasa Pawlu tsun ai. La ni woi mu ga, la hpe shawng hpan ai. Ya feminist ni gaw la hpe shawng hpan ai num dai hpe n hkap na. Ya anhte gaw Wa Karai Kasang, wa, shanhte gaw Nu Karai Kasang. Ya Chyum laika gaw Yuda masha ni, Israela masha ni, Karai Kasang a mying gaw kaning nga a ta? Ala re ni, anum re ni, grai chye mayu ai. Rai timung, Karai Kasang kaning nga htai a ta? Ngai wa rai nga hte maren, ngai wa rai nga, nga hpyi di, tai nga hpyi di. I am that I am. Karai Kasang gaw la re, li re, anhte n chye. Rai timung, fatherhood of love, kawa tsawra myit hte hpan ai, woi ai. Bai Yesu kaning nga ta? Sumsing lamu na, anhte Wa e. Ga shaloi gaw, Yesu hta grau ai zawn zawn rai masai gaw, sumsing lamu na anhte Wa, anhte hkan taw nga sa, sumsing lamu na anhte Nu ai nga jang gaw, a da hkrai yak sai, hpa hte tsun ai, hpa hte tsun ai lu. Ya ngai gaw Sara Samsun hpe, TKBC mung madu byin ai tingnyang rai n dung lang ai sa. Doctor Ena May Sepa a debate ayin hkau hkau. Sara Samsun, nang ya KBC tingnyang dung na, num sara ma ni hpe ta mara aya jaw na galaw wa jang gaw, ngai KBC langai mi htawng na yaw, ngu tsun ai. Tsun da. Ngai gaw kaga kru, kaga KBC htawng na n re. Dai ni mahtang pru mu, anhte gaw mi na nan nan, woi ji woi ji wa ni woi hkrat wa, dai hku mung da. Nang gaw Sara Samsun dung ai hte gaw, dai myit na aten n lu sai gaw, dung e, dang e, dung e, hpyen gaw yen de hkrai hkrai rai jang gaw, tu gawng ma e ram masi hku, dai ma kaja sai, kaja sai. E, ngu mayu ai gaw, anhte gaw evangelical re conservative maga mi hte holistic ra ai hta, anhte hkan sa nga ai, dai hpe nanhte mu ai, ga, ga.